Herkese selamlar arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kek kalıbında etli dolma yapacağız. Hem de fırında nar gibi kızarmış muazzam bir lezzet. Dilerseniz hemen tarif detaylarına geçelim. Siz de bu arada videoma birer beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Hemen dolmamın iç hazırlıklarıyla başlıyorum. 1 su bardağı baldo pirinç kullandım ben. Pirincimi yoğurma kabıma boşalttıktan hemen sonra 1 su bardağı da iri bulgur kullanacağım ben. Dolmalık için satılan iri bulgur arkadaşlar, pilavlık değil. Bazı kesimlerde irinti bulgur olarak geçer. Hemen pirincimin üzerine de bulgurumu alıp tertemiz yıkayarak tarifime devam edeceğim. Hemen yıkadım, geldim ve devam ediyorum. Bir tane orta boy yemeklik doğranmış kuru soğan, bir tane minik minik doğranmış sarımsak ve bir tutam olacak şekilde de ince kıyım maydanozumu yoğurma kabıma aldım. 250 gram da orta yağlı kıymamı ekledim. Sıra geldi baharatlara. Gördüğünüz gibi baharatlarımda ne var? 1 tatlı kaşığı hepsinden olacak şekilde pul biber, karabiber, kuru nane, kuru reyhan, karabiber ve kimyon kullandım. Tabii tuzunu da unutmayalım. 1,5 çorba kaşığı dolusu da salça ekledikten sonra tüm bu karışımları güzelce bir yoğuralım. Bir diğer tarafta da ayıklamış olduğum ve minik minik bıçağın darbeleriyle delikler açmış olduğum biberlerim var. Gördüğünüz gibi doldurulmaya hazır olarak bekliyor. Bir miktar yoğurduktan sonra tarifime hemen devam ediyorum. Şimdi yağını ekleyelim. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettikten sonra yarım su bardağı kadar da ılık su ekleyelim ve tekrardan bir yoğuralım. Daha sonrasında artık dolmalarımızı doldurmaya geçebiliriz. Ve şimdi yarıdan fazla olacak şekilde çok fazla bastıra bastıra doldurmadan biberlerimizi dolduralım. Kapak olarak da her zamanki gibi benim en sevdiğim kapağını kendisinden değil de domatesten yana kullandım. Domatesle kapağını kapatalım ve artık kek kalıbımıza yerleştirelim. Dilediğiniz bir kek kalıbı tercih edebilirsiniz. Ben bu şekilde gül şeklinde olan kek kalıbımı tercih ettim. Diğer biberlerimi de aynı şekilde doldurarak kek kalıbım ağzına kadar doluncaya dek artık işlemimi devam ettiriyorum. Birkaç tanesini daha sizlere göstermek için bu şekilde çektikten sonra hızlandırılmış olarak hemen bu kısmı atlayacağım. Bizler dolmalarımızı doldururken bir diğer tarafta da fırınımızı 180 dereceye ayarlayalım, ısınsın. Ve sizleri çok fazla sıkmamak adına artık dolmuş aşamasıyla devam edeceğim kek kalıbıma. Şimdi üzerinin salçalı sosunu hazırlamakla devam edeceğiz. Salçalı sosu için yarım su bardağı sıvı yağını iyice ısıttıktan sonra içine 1 tatlı kaşığı biber salçası ve 1 çorba kaşığı domates salçası ekledim. Bir tutam da pul biber ekledikten sonra iyice bir kavurdum. Ardından 2,5 su bardağı su ve 1 tatlı kaşığı da tuz ekledim. Kaynadıktan sonra biberlerimizin üzerine gelecek şekilde her bir noktasını bu sosla bulayarak üzerine gezdirelim. Ve artık dolmalarımı fırına göndermeden önce son bir işlem olarak üzerini yağlı kağıtla kaplayacağım. Üzerinde gördüğü gibi yağlı kağıdımı musluğun altında ıslattıktan ve sıktıktan sonra bu güzel yağlı ıslanmış kağıtla
kek kalıbımızın üzerini dolmaların üzerine olacak şekilde iyice bir kapatalım. Ardından fırına gönderelim. Yaklaşık 45 dakika kadar bu şekilde yağlı kağıtla pişiversin. Daha sonrasında bu şekilde suyunu çekmeye yaklaşacaktır. Üzerindeki yağlı kağıdı alarak bir 15 dakika kadar daha kızartalım. Ve misler gibi dolmalarımız nar gibi kızarmış bir şekilde artık sunuma hazır. Bu muazzam lezzete kim karşı koyabilir ki diyorum arkadaşlar. Misler gibi de koktu. İnanın yanına yoğurtla hiçbir lezzeti aramayacaksınız. Muazzam bir tarif oldu. Ve sizlere fikir vermek adına sunumumla tarifimi sonlandıracağım. Videomu bu aşamaya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen çok daha fazla tarife kolayca ve ücretsiz bir şekilde erişebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanına da yoğurtla gayet pratik bir şekilde servis yapabilirsiniz. Hemen iç dokusunu da sizlerle paylaşarak videomu sonlandırayım. Aklınızda herhangi bir şüphe kalmaması için iç dokusunu da sizlerle detaylı olarak paylaşayım. Tane tane oldu. İnanılmaz güzel, inanılmaz lezzetli bir dolma tarifi oldu. Oldukça da pratik arkadaşlar. Deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle ve sağlıkla kalın arkadaşlar.